Head raadiokohe kuulajad, siin me oleme ja kuulasime just Hot Chipi lugu Night and Day. Ja kui enne sai põgusalt mainitud, et, tänu et lisaks sellele, et täna on kindlasti veel mitmeid olulisi teemasid õhus, siis on täna ka rahvusvaheline tubakavaba päev ja juhul, kui meie kuulajate hulgas on praegu neid, kes sooviksid suitsetamisest lahti saada, aga ei tea kuidas, siis kikitage aga kõrvu, sellest me hakkame kohe rääkima. Meil on nüüd telefoni liinile Henri Jakobson, kelle kohta võib küll öelda, et tema on suitsust loobumise asjatundja. Henri, kas kuuled meid? Tervist, kuuleme kästi. No rahvusvaheline tubakavaba päev. Eelkõige vist pööratakse selle päeva puhul tähelepanu sellele, kui kahjulik on suitsetamine ja nii edasi, aga kui jätta see nüüd pisut kõrvale ja minna sinna alla poole nii öelda seda, et miks inimesed üldse suitsetavad ja millised on need müüdide suitsust vabanemisel, siis teie olete vist õige mees just sel teemal sõna võtma. See on see, millega ma nüüd igapäevaselt tegelen küll, jah. Et täna on tõesti see päev, kui tavapärasest räägitakse rohkem sellest, kui paha ja kahjulik on, aga tegelikult iga suitsetaja teab, kui paha ja kahjulik on, et see tegelikult ei tule täna uudisena. Nii et need märked, mis sinna suitsupakile on pandud, kui halva graamiga tegu on, et need just kui nagu ikkagi ei mõika, et selle nimel peab veel tegema rohkem tööd? No kui need mõikaksid, siis see oleks ka statistikast näha, aga tegelikult suitsetamine, see langus ei ole nii drastiline võrreldes sellega, selle ajaga, kui neid kirjeid seal peal ei olnud veel. Ja siis tegelikult mina kui inimene, kes tegeleb otsese suitsetamisega, ma näen seda, et tegelikult need kirjad võib-olla mõnede suitsetajate puhul isegi töötavad vastupidiselt. Et inimene õpib neid kõike neid negatiivsed asja kuidagi harjub ära selle kirjaga. Jah, harjub ära, hakkab neid ignoreerima ja kõik see jutt on nagu hane selga vesi. No Henri, milles peaks alustama üks inimene, kes on mõelnud selle peale, et vabaneks suitsust? Siin olekski märksõna, et tuleks millegi alustada. Et tuleks leida võimalus kuidas maha. Et paljud inimesed on tõenäoliselt proovinud ja on võibolla nüüd endaks veendumuse loonud, et see on raske. Aga tegelikult see ei pea nii olema. Et kogu see loovumine võib olla tegelikult ka väga lihtne protsess. Kui sa teed seda õigesti, sest kui inimene tavaliselt üritab maha, et seda keskendub alati selle nagu põhjustele, miks maha, et sa kulutad selle peale meeletu raha, sa rikkud sellega tervist, sambad lähed koledaks, nahk läheb koledaks, nii edasi. Aga tegelikult oleks see lahendus hoopis see, mitte see, et sa selliste mõtetega hakkad suitsetamisest hoiduma, vaid lahendus oleks see, et sa kaotad lihtsalt soovi suitsetada ja hakkad tegelema siis põhjustega, miks sa tahad suitsu teha. Ehk siis kõik, siin tulevad mängu kõik need müüdid. Et see aitab stressi leevendada, aga kui võttes korraks mängu loogika, siis suitsul ei ole mitte ühtegi stressi leevendat omadust, välja arvatud see, et sa hingad sügavalt sisse välja. Et suits tegelikult tõstab su vererõhku, tõstab su pulssi, aga vabastab adrenaliini ja see ei ole mitte kuidagi stressi leevendamisega seotud. Aga olles suitsetaja, sa emotsionaalse tunned, et see võib olla kuidagi suitsetamisega seotud. Siis võtame näiteks igavuse peletamine. Siis kui sa vaatad suitsetajad, kes kelle on igav ja kes suitsetab, tal ei tundu ka eriti lõbus olevat. Ja seal neid müüte on mitmeid. Ja Allenkari programmiga me just nendega tegutsemegi, sest tegelikult suurim aga mahaetmise juures ei olegi see, et sa selle suitsu suust ära saaksid. Suurim probleem on see, et suits peast ära saada, sest me teame võibolla kõik mõnda suitsetajad, kes pole aastaid suitsetanud ja ikka veel nutab suitsu taga, kui väga ta seda igatseb, kui väga ta seda uuesti teha tahaks. Ja meie ei näe selliseid inimesi, kui mitte suitsetajad, meie pigem näeme neid suitsetajad, kui inimesi, kes on suitsetajad, aga kes enam ei suitseta. Sest tulekski eelkõige lisaks suitsule suust, et see suust ära saada, tuleks ka peast ära saada. No Henri, kui inimene on selle võibolla oma peast ära saanud ja tal ei lohuta ennast selliste vabandustega, nagu sa mainisid, et igavuse peletamine ja mis seal kõik veel oli, siis naiste rahvaste puhul on vist ikkagi mängib väga suurt rolli see, et kui naiste rahvas on aastaid suitsetanud, siis ta kardab, et maha jättes tema kaal hakkab tõusma. Ja see on üks suurimaid hirme üldse maha jätmise juures. Ja enamus inimesi, kes meieni jõuavad, muretsevad just eelkõige sellepärast on aastaid see edasi lükatus, et kardetakse paksuks minemist. Aga on seal tõepõhi all? Seal on nii palju tõepõhja all, et inimesed, kes tõesti, kelle on maha, et me raske ja kes, kes,
kes võitlevad sooviga suitsetada, neil tuleb see millegi asendada. Ja kuna suits täidab mingit nälga, siis suitsu nälga ja söök täidab mingit nälga, siis võetakse see tihti peal asenduseks. Aga suitsetamine ei mõju mitte kuidagi kaalule. See muidu saaks niimoodi täna veel vaadata, et näed, paksud on nüüd mitte suitsetajad ja kõhnad on suitsetajad. Aga nii see ei ole. Probleem on lihtsalt selles, et kui inimene jätab tahtjõuga maha, surub selle soovi alla, siis see tühimik tuleb kuidagi täita ja enam kui tihti täidetakse seda see suitsetamisega. Aga see absoluutselt ei pea nii olema. Sest kui sa tõesti, sa ise ei taha enam suitsu teha, kui sa tõesti jõuad selle tõdemuseni, et sul on endale hea meel, et enam suitsetama ei pea, siis sul ei ole vaja ka mitte mingit tahtjõudu selleks, et mitte suitsetada. Aga jällegi see on protsess, selles on mõtestatus, mille tuleb jõuda. Kuidas see mõtestatus käib, öösõnaga? Ma saan aru, et esimene samm üldse, noh, see on ka loogiline, et sa ise tahad saada suitsetamist vaba, sest need, kes suitsetavad hea meelega, noh, nendega ei maksagi üldse tegelda, et las nad siis tossavad, eks ole, nad tunnevad sellest rõõmu, aga kui inimene tahab, et siis see on see esimene samm, aga mis siis ikkagi nagu edasi? Ma saan aru, et selline positiivne hõlmamine peab kuidagi hakkama käima, mitte ainult läbi negatiivsete mingite hirmude. Ma arvan, et üldse see on lihtsalt tervislik mõelda positiivselt, sest kui sa vaata kõike läbi negatiivse, siis ongi keeruline elada. Aga tuleks kõigepealt kindlaks teha tõesti, et sa üritad või maha, et ei tohiks isegi oodata mingit motivatsiooni hästi suurt, et nii, nüüd ma tahan hullult maha, et nüüd täna ma proovin maha, et sellepärast, et motivatsiooni tekitab jällegi tihti peale midagi miski negatiivne, näiteks see, et sa rikud oma tervis ära ja nüüd ma tahan sellepärast suitsetamist maha, et või see, et mul nüüd raha absoluutselt suitsu enam osta ei ole, nüüd tuleb maha, et vaid tegelikult maha tuleks jätta sellepärast, et sa tõesti tahad saada vabaks, sa tahad saada tervislikumaks, sa tahad teha enda kehale mingid midagi head, sa tahad elata 13 aastat kauem, sa tahad, et su vanaduspõli oleks midagi roosilisemat. Ja siis tuleb teha see esimene samm, et paned päeva see paikase päev, mille ma otsustan maha. Ja kuni selle päevani on meie soovitus, et päevani kuni sa otsustad maha, et ära piira enda suitsetamist. Sellepärast, et suitsetamise piiramine võttes arvesse sõltuvust, siis see sõltuvuse piiramine on te toimi täpselt vastupidiselt, sest kui sa oletame, et sa suitsetab praegu 10 suitsu päevas ja homsest hakkad suitsetama ainult 3 suitsu päevas, siis iga see järgmine suits muutub sul ainuväärtuslikumaks, sa ootad päev otsa, sa loed nüüd tunde kuni järgmise suitsuni ja me näeme seda, et see sõltuvus hoopis tugevneb, mitte lähe nõrgemaks. Et siis pigem päeva pealt ja Kuni selle päeva ei tee nii, nagu sa tahad, sellepärast, et kui sa teed suitsu nii, nagu sa oled harjunud tegema, siis sa ei oota iga järgmise suitsu, vaid sa teed seda täiesti automaatselt. Aga kui sa hakkad seda niimoodi vähendama, siis iga järgmine suits on sinu silmis aina väärtuslikum ja sa ootad iga järgmise suitsu. Seega teha see otsus ära see päev ja sellel päeval päeva pealt lihtsalt lõpetada suitsetamine. Ja nüüd tulebki ainult mängu see, kuidas sa oled meelestatud. Kui sa jääd suitsetamist taga nutma, siis ei ole jälle hea koht, kus olla. Sest oluline on saada mõtestatuse juurde, et suurepärane, ma olen sellest jaamast lahti kõik. No Henri, kuidas, kui oled nüüd teinud tööd inimestega, kes on siis noh, tõesti tahtnud suitsetamisest vabaneda, noh, kuidas need tulemused on, et kas on ikkagi palju jäänud ikkagi veel noh, igatsema ja nutma oma siis nii-öelda sigareti aegu? Ja mul on väga hea meel tõdeda, et minu õnnestumine on väga hea. Ja me oleme enda edukuses veel niivõrd kindlad, et iga inimene, keda me ei saa aidata. Me pakume kõigile ka mingi garantiiperioodi, et kui ma ütlen niimoodi, meil on garantiiperiood 3 kuud. Ja kui inimene tuleb ja üritab maha, et ta läheb tõesti ära igatel suitseta, mis saab suitsu teha, siis minu poole suitseta. Ja me maksame igale inimesele, kelle ei õnnestu meiega maha, et ta maksame viimse sendine raha tagasi. Ja kui tõesti mu ebaõnnestumine oleks kõrge, siis ma ei saaks seda telefoni endal lubada näiteks. Mulle läheks kehvasti, aga mul on hea meel tõdeda, et selle 3 kuu õnnestumisprotsent, mille kohta me peame arvestust, siis keskmiselt 9 inimest 10 jätab suitsetamise. Mis on tore tegelikult, kuni võtta? Jah, loomulikult see ei ole lõplik tõde, see ei ole tõenduspõhine, aga see on arvestus, mis on selline garantii, mis inimestel on, et kui tõesti nad tulevad siia ja nad näevad, et nad meie käest abi ei saa ja see ei ole see, mida nad oleksid oodanud, minugi poolest tee suitsu edasi ja ma maksan raha tagasi. No Henri, lõpetuseks võib-olla midagi lühikest ja tabavat sellel rahvusvahelisel tubakavabal päeval inimestele, kes siis mõtlevad selles suunas. Mis on kõige hullem, mis võib juhtuda?
kõige hullem võib juhtuda see on, et te ei jäta suitsetamist maha, ehk siis olete täpselt samas olukorras, nagu te olete praegu. Et suitsetamise maha jätmine on üks sellistest otsustest, mida ei saa mitte kui kunagi kahetseda. Et te ei saa mõelda paari aasta pärast, et oli mul vaja see suitsetamine maha jätta. See ainuke asi, mida võib kahetseda, on see, et miks ma suitsetamise maha jätnud. Ja see on ka kõik. Henri Jakobson, suur aitäh meile andma seda lühikest interviud. Aitäh. Ei ole mingit muret. Aitäh. Jätkame.